yumda leibasibu inung nungaitrabro kaino nang haridu aibo ngasi phawbada nomata no yumda leibasida nungaitrabai mong ubarane udida somhang bai wani aikhoi manadi masa ningon itomta yawba nupa su nupi su aina oibanina maya nupa matang phangbasida manakta lengdana thamningliba adubuti noima aigida abu haitare yam nungsiye aibo abokna luna tawbasidi mamangda amokta ukidre asuk luna tawbiriba nungsibiba haibase aigidi laibak yamna pharabane adubudi ibungona nanai nupigi nakta lengdana leiraba kanda aigisu pangal lausing oidaurini Ibema imala amane chalo imala imagi poche singse na amukta opiruchu Ibema imagi pot singse amukta tharo laune ai mai amata supu thora o lai ma ima saring sidi ontok na saureda ai khoina jana bro kana pijana bano ontok na phajare mi pijana bana tene ai khoina sana bani ne ima iyado angang do ahaw bada saba pamjaba duda amukta pijage khanbase hek pijaba ngamde dana ngasidi leiba leitaba thidana nabungo do pijage dana hekta leira bani imana nungai jare da ko imana naya nupa luna tawjaba ahaw bo pijaba da ai khoi su yaw dore dana ado mabu sathokibro leibrai ba wangangan da dubo leye ima chathokte aingon naya nupa naga hena luna tarok pasidi nokningida hey angaubi nungsidaba yaribra do mabu icham chamadana pijadaba su yabra do madi hawbada sajaningba miyoini se thengina bani mabu ne ningthi jana phajana semhaluro ngasi ima ai sum semgeda naya nupa hoidi nga sembaga heija nateda ho phare adudi ne ngasi nangna phajana semaga ningthina thau thum namna thakana thongoko hoi ima aduga ai koi punna hauna sarasi adudagi die machanupi aduna sarenga do phajana semlaga thau ningthi jana nguduna maru marang phajana thaklaga nap hek laula thonge do Pupua, pupugido yam haude male. Aisu chaningle. Pupua, saring chasiba. Chaninge haiba. Chani. adudagide pupu makhoi kaidore pupua adudagide chakto nikijana semdana magi thido mathang chaba changnarakle adudagide ningol mawado kharaga noubaga ikai khara kolap changlatuna phamlare manemboki mamangda ikaiduna chaningbasu chaningdaba saraduna khaji tapna saduna leire do madu ubada magi nupi aduga manembo aniduna khara chasenaba haibore Sabaga iya bidra bro ihuk bidri sibo yaida nganam tumnam dabaga yawra brahmi imana su bijaningi haidana chawraba ma hek leisile yam leiri jatni hapa khitoini asuktamna hawrisibo ai sharishidi Hama ibungo di sa dramale kaidawragi
ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯣ ꯆꯥꯛꯀ ꯍꯥꯞꯍꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯃꯗꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪꯒ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯎꯌꯥꯟꯗꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯥꯔꯦꯟ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦ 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 ꯑꯣꯏ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯪꯆꯥ ꯆꯥꯁꯤꯟꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯣ ꯉꯥꯖꯥꯎ ꯂꯥꯛꯆꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯩꯅꯖꯗꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯌꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯁꯥꯏ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯀꯩꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯎꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯗꯗꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯅꯔꯦ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛ ꯁꯦꯡꯖꯤꯟ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯛꯇꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯏꯁꯨꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕꯅ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯨꯝ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯁꯩꯇ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤ ꯀꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯒ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯞꯂꯛꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅꯁꯨ ꯆꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯥꯔꯦꯟ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯎꯌꯥꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗꯨꯝ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯑꯩꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯒꯗꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯃꯥꯟꯖꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯐꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯎꯌꯥꯟꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯀꯣ ꯃꯗꯨꯗꯨꯝ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯗꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯩ ꯏꯃꯝꯃꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯡꯒꯠꯁꯤꯔꯅꯦ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯎꯌꯥꯟꯗꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯊꯥꯡꯗꯔꯒꯦ ꯃꯁꯤꯔꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡ ꯆꯐꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯗꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯎꯌꯥꯟꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯁꯤꯋꯥꯏꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒꯦ
ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅꯕꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯒꯦꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯆꯥꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯌꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯦꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛꯁꯪꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯎꯌꯥꯟꯗ ꯊꯝꯕ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯆꯥꯈ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯔꯥꯡꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯎꯌꯥꯟꯒꯗꯤ ꯁꯣꯛꯇꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯖꯥꯠꯁꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯐꯪꯉꯗꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯇꯥꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯔꯒꯦ 이게 ꯃꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯎꯗꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯦ ꯐꯨꯡꯒꯥꯗ ꯃꯩ ꯑꯣꯝꯃꯝꯕꯅꯤ ꯀꯥꯝꯈꯠꯂꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒꯦ ꯃꯩꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯦꯝꯕꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯑꯦ ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯎꯌꯥꯟꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯁꯤ ꯊꯝꯂꯝꯃꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯃꯥꯅꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯆꯐꯨꯁꯤ ꯁꯠꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯑꯩ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯒ ꯁꯠꯇꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯃꯝꯕꯒ ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯒꯦ ꯈꯣꯡꯗ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯐꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯦꯗꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯅꯠꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨ ꯅꯁꯛꯇꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯔꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯕꯣ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯉꯛꯇꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯎꯌꯥꯟ ꯃꯉꯛ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅꯅꯦ ꯏꯁꯨꯁꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯎꯞꯂꯝꯕ ꯎꯌꯥꯟ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯕꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯎꯌꯥꯟꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯀꯤꯔꯨꯛ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗꯅꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯅꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯤ ꯉꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯧ ꯇꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯟꯖꯔꯦꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯃꯋꯥꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯎꯝ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯦ nupa macha nate nangbu kadaidagi laibanoiba haujipu ahing yongna thengaba kansida kadai chaluba noimi nangbo ma ai thabak ama chathoklubataki thengadana adumak somda chang abani ima kari nonia ngaiko nangbu ipa pakhar kunsu tawi hai nupa macha nangbu kaidongna age adagi khadaraga la ibrahimia ima
ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯧꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯍꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯅꯤꯇꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯆꯠꯇꯦꯗꯣ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯑꯣꯡ ꯏꯟꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ 이마수 뽀타비루로 아이수 학대 뽀타비 야브레 연기 이마 무시디 ngasi ahingi thok ado kai kreda ai shune kadai te kino mai haki manglak wa khna kashuna tabada kaya da thina chopan nanglo ikai inimbo kashu amuk khana unaba ngangani haibasu thajati inimbokta natana aigi nupi phawa magi masak ugani khanbada ai isai tomta hangolo pokjare aina aigi kasida kayam kuina leiba ngambani asu ting ikaiba yokpa nangba sina aigi nupi phawa punchigi oina kaina batara barane torisiba kaina pam thokbra ngasigi thokdubu nembokna aigi nupida haido omoidrane ningsingluba khaktada isasi mareng kaya da hinakidrama otok panida otok itauru maunida 이bungo kadai se 피론 파죽 마이타가세 이마나네 낭네 핵 잡히버대기 닝티잖아 용친다나 탐미버니네 kadai 파뭉 파농가도 이마 심전비르게 누빠나부 나윤다 레이따다나 니기 마윤다 레이바 하우나브로 हाँ तुम tumnaba tawro nungaire cha lakpasi yamna nungaire nangsune kari mata nungai taba tawrurano inudo nongma nangna chalaga he kobiruraga loiredana nangna kawbada lau yadrasu imana ne hekta chatlaga lawruni 마수 ngahak saunabagi nongmama nini amase khangbangamбаги wani kuira agadine manabu hena wagadoribani nangi nanakta lakningadoribani imadine imudo isani ngongumna nuksijabani ni luna su tawjakhraba mana chaningba imana ne kari mata thingdabani nuksina tawjabani nangsu khangiba natro adubu noyanini nati mapamgi yumduda
पुन्ना हेक लेमिन्ननिंगेदो फरे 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 हौजिक्तिने युमबु हेनबा लैते हाइबदो नंगना नतोमता खंजरकपसे इमा याम नुंगाइरे नुंगाइना इमा इचा इमुगदने पुन्ना लेरदौनि सिदैदि तुमो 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 नंग करिमता नुंगाइतबो खलुरनुको इमासुने तुमरगे नंग थीना पोथारोको तुमो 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 Masih loire wari di susah. Wari sibu na koi nungai bero nungai tabero. Nungai pupu. Hai, sanbi ya. Nang buo yam na nungai bo wari meliu hai bedo nungai tero bero. Pupu na di wari sibu na koi nungai tabero. Pupu, yam nungai. Yam sunong ninge ningon mawado. Ngasai gi ningon mawado. Nong ningi hai ba. Adu kan ya. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯠ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯇꯤ www.manipurizone.com dagi download tawduna tabibagidamag adombu thagachari